Nii, meie istungi päevakorras on järgmise punktina linnavolikogu ajutise põhimääruskomisjoni moodustamine ning komisjoni esimehe valimine. Ja sõna ettekandeks linnavolikogu esimehele Aadu Mustale, palun. Head kolleegid, mul on ülesandeks tutvustada teile eelnõu ajutise põhimääruskomisjoni moodustamise ja komisjoni esimehe valimise kohta. Seda teemat arutati volikogu eesseisu istungil ja tehti ettepanek täita meile kõigile välja jagatud eelnõus mõned punktiirid. Esimene vaidlus või arutelu koht oli see, et kui pikalt peaks selline komisjon üldse oma tööd tegema, ja jõuti tulemuseli, et 30, palju aega ei ole, sellepärast, et põhimäärus asjad peavadki korda saama ja konsensuslik otsus oli, et see võiks olla, tähtaeks võiks olla 31. märts 2014. Teine punktiir oli esimehe kandidaat, mida, noh, mind on pandud küll ettekandjaks, aga ma edastan eesseisuse ettepaneku teha sellele punktiirile kirjuta nimeks volikogu esimehe Aadu Musta nimi. Ühtlasi juba natukene veduri ees joostes, see on tingimuslik nii-öelda avaldus. Juhul, kui peaks see ettepanek läbi minema ja Aadu Must valitakse komisjoni esimeheks, sel juhul on mul ettevalmistatud kirjalik parandusettepanek neljanda punkti eelnõust kustutamise kohta, kuna tegemist on ühe sellise tööga, mis peaks olema volikogu esimehe töö. Volikogu töö korraldamine. Aitäh! Aitäh. Kas ettekandjale on küsimusi? Tundub, et küsimusi ei ole. Tänan. Aitäh. Nagu te kuulsite, tegi eestseisus ettepaneku asuda ajutist põhimääruskomisjoni juhtima Aadu Musta. Kas on teisi kandidaate? Teisi kandidaate ei tundu olema, sellega jääb kandideerima Aadu Must. Nüüd peame moodustama häältelugemiskomisjoni. Teen ettepaneku, et see võiks olla kolme liikmeline, aga palun esitage sinna kandidaate. Palun, Mihkel Lees. Aitäh. Esitan Reformierakonna fraktsiooni poolt häältelugemiskomisjoni Evert Rööpsoni. Aitäh. Palun, Jüri Kõre. Aitäh. Esitan oma fraktsiooni poolt kandidaatiks Karl Kolli. Aitäh. Palun, Tõnu Unts. Lemmit Kaplinski. Aitäh. Kas on veel kandidaate või võime nimekirja sulgeda? Aitäh. Kas ollakse nõus, et hääletatakse häälteloomakülimiskomisjoni nii-öelda ühtse paketina? Aitäh. Kes on selle poolt, et kinnitada häältelugemiskomisjoni Evert Rööpson, Karl Kull ja Lemmit Kaplinski? Palun hääletada. Poolt 35, kas on vastuhääli? Vastuhääli ei ole, seega on häältelugemiskomisjon moodustatud ja kuulutan välja ka kolmeminutilise tehnilise vaheaja, et häältelugemiskomisjon saaks protseduuri ette valmistada. Nii, kui häältelugemiskomisjon on valmis, siis palun tutvustage hääletusprotseduuri.
Nii, head kolleegid, taas on aeg tutvuda kasti sisuga. Kast on tühi, nagu te näete. Topeltpõhja ei ole. Aitäh küsimuse eest. Ja nüüd me pitseerime selle kasti kinni paperi, riba ja liimiga. Ja seejärel me liigume siit saalist välja laua taha, kus te saate igaüks endale siis tulla ja võtta ühe sedeli ja saate teha ristikese, kas olete kandidaadi poolt või vastu. Midagi muud keerulist ei olegi. Kohe kui kast on kinni pitseeritud, võime meie poolest alustada. Aitäh, et siis hääletusega loodame ühele poole saada 10 minutiga, nii et palume siis kõiki volinike siit välis ukse juures on siis hääletus toimkond. Aitäh. Kohe seal saalist väljas on laud. Just täpselt. Mul on selline eluliselt.
10 minutit vaheaega hääletuse läbiviimiseks on möödas. Et nii kaua kui häältelugemiskomisjon loeb hääletustulemusi, teen ettepaneku, et meie võiksime oma päevakorraga jätkata. Hääli ei ole, on otsus ühehäälselt vastu võetud. Vahepeal on häältelugemiskomisjon oma lugemisega valmis saanud, nii et palun tutvustada hääletustulemusi. Head kolleegid, häältelugemiskomisjon jagas välja 42 sedelit, kastis oli hiljem 41 ja ühtegi neist ei olnud rikutud. Ja hääled jagunesid järgmiselt kandidaadi poolt 33, vastu 7 ja üks sedel ei väljendanud mingit seisukohta, ehk oli tühi. Ja selle tuvastasid siis komisjon koosseisus Lemmit Kaplinski, Karl Kull ja Evert Rööpson. Palju õnne kandidaadile. Aitäh. Järgmise sammuna peame kinnitama häältelugemiskomisjoni töö, et kes on selle poolt, palun hääletada. Poolt 38, kas on keegi vastu? Vastu ei ole. Seega on häältelugemise protseduur ja tulemused kinnitatud. Nüüd läheme siis otsuse eelnõu juurde tervikuna. Ja parandusettepaneku esitas Aadu Must, ehk jätta otsusest välja punkt 4 komisjoni esimehele tasu määramise kohta. Kas seda soovitakse eraldi hääleta või aksepteeritakse? Aksepteerime, selge. Kena. Ja tähtajaks oli ettepanek, et komisjon esitab oma seisukohad 31. märtsiks 2014. Kas seda aksepteeritakse või soovitakse eraldi hääletada? Selge. Ja punkti 3 punktiiri täidame siis, et lugeda valituks põhimääruskomisjoni esimeheks Aadu Must. Nii, nüüd panen otsuse tervikuna hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 41. Kas on vastuhääli? Ei ole, on seegi otsus üksmeelselt vastu võetud.